Ee, inche oyo ngokwana, nse erina nyaboke mong'are, korwa iga iga ase egechini. Egechini eke gaki twayaeteire, buna tore iga twayaeteire amakong'u amaene, lakini ekero twarorire iga, amache achakire gokunywa, twagokire. Twabeire nomogoko omonene baka togoteba ng'a Yeso nomuya, yaani Yeso natoinyorete. Intwe ntomanyeti ng'a Yeso natoinyorete ekiagera twaeteire amakong'u, nyagetari eye yamenyire emiaka tiyana koigorwa. Omogabana oito mbuya mono, amo nenana na mwabwateranire iga ase emeremo emiya. Yaani gaki, inche nkumeti na yaani yane amache bono tindi gochiroche konya ekebuyu kiang'ite na bono embura yatwete. Yaani naterasete, naterasete, naterasete ngaaka nse na ekebuyu konya iga nabue naki omwesi nigwe enana, ngai gaki kwagenda rika nagorete egetambaa ngakobereka. Gaki ngai kwagenda, lakini Nyasae okorire ogwancha ayie enana omwesimigwa amo negabana yaito. Gaki, gaki monto tamochegia, monto tamochegia, ekiagera roro na bono iga, konya nkominyoka gochia ekerenyo, konya nkominyoka gochia ekerenyo naminyoka gochia itibo, naminyoka gochia Kenya Nyaramba, lakini bono iga negechini inde nkorwarigwa. Amache aro naro atorekire. Nkorokwa chiamisi ong'ore, nkano aiga egechini. Enana yatokonyire sana, egechini eke twarang'ainirwe emiaka emige nyagetari nkoba ere tekoba. Eh, bono enana korwa yasoete, nigo etochareti buya sana, abakungu aba batato chinyomba isato, bonyakoni nkokuna are ebinto oo, boisango okunire, bokurati natocharetie, abang'ina iribiata. Enana bono otobompimete agotera ekerogo eke tari gosuka, amache otokunyeire iga iga. Naende moroche nengato yare, moroche ekeumbu kiang'e nekiya, nkeri koundi boba. Abang'ina ng'ai more? Toruete igo konya togoteba ng'a Yenana are, kumbe mbare ororo bonsi mpaka omoisimigwa mpaka omogambi oito. Abang'ina iririata! Twagokire bono tori korera, bono enana amaiga yatore, erieta riane nkoroku Mary Kwamboka. Aye emiaka nasogete aa 94 nkanyora enyagitari eye nabere tata biara noe arenge okure, tata biara onde bakure baerire pi, nintwe twatigaire abana. Igo konya tokorera na ntonyore onde ogotokonya, kumbe nenana yare gotokonya. Gaki enana! Etwaberegete enana tokabuga nenana kumbe nomosacha. Amarieta ane amarieta ane Pastor Martin, seito na egechini igaa. Igo ntoete kobatebia abanto baminto ng'a tiga tosire omo omoemsi oito enana, ase eng'encho otenenire amo naintwe. Ndire ororo engaki nere ororo amache aya ebiragita biacha amaa, abang'ina togakura, abagaka bagachia gosieka ebiita bakana onye nonya narenge nsieke egeita. Enana okorire emeremo emiya sana. Namba ya kabere, namba ya kabere, namba ya kabere, enyagitari eye mama korwa asogete igaa, Chinyagitari chiria chiabotenweki riteini nachio chiabwanete gocha igaa. Bono enyagitari eye enana buna ase obogambi iga, ekeene twachakire korora amaonchoreria ase ekenyoro eke. Na inche, na inche nkorokwa Charles Nyanaro, aiga ninka seito noa. Enyagetari eye buna yagachagete yairire emiaka sarasini na tokonyeigwa, lakini rende bono Nyasae okorire ebikone yarorekanire. Ase ogwancha enana yaito ntore magega yao, mbakoroka enana, intwe tomanyete obonana bwao ng'ai boberete. Aye tona kobwatia mang'ana y'abande, tokonye aiga nse ino na abanto baito magega yao tore. Onye naro iga aa egechini, nyagetari eria korwa yatagete korosigwa getare okure. Nyaburi okure, omoranda okure, abanto bakure aa, baruete oboremo obo. Lakini enana twagosabire iga. Egotera oo. Ee.